show-là. Alors, là, j'ai vraiment quelque chose de super la fun. Avec le show partout, j'ai l'air de lever dans la main. Regarde! Regarde! Parce que, êtes-vous prêts à inviter quelqu'un de spécial? On a une légende ici ce soir. Et je parle d'une vraie légende de la lutte. Et non, pas au Hogan, j'ai dit une vraie légende de la lutte. Il nous vient de Funky Town. Et je le connais personnellement, je pense que c'est quelque chose comme ça, 25 ans de carrière dans la lutte. L'incroyable! Le fucking en tête! Notre champion! Directeur de Funky Town! Monsieur! Oui, monsieur! Funky! Eh bien oui, écoutez, ce soir, après 5 ans de retraite, j'ai décidé de remettre mes bottes. Ça faisait longtemps, ça me manquait un petit peu. Tu sais, un petit défoulement, des fois. Mais en même temps, c'est peut-être un petit peu à cause de mes profs, qui n'étaient pas de m'écœurer pour me voir lutter, ils voulaient voir la shape, ils voulaient voir le funky. C'est ça, ils ne connaissent pas, là. Donc, non, c'est ça, ce soir, une petite gros, on va se défouler. On va sortir une petite maganée, après moi. C'est correct, on tombe en stage pareil. Ok, écoutez, j'aimerais remercier tout le monde d'être venu. Puis, c'est le fun de souvenir, je pense. Ouais, ouais. C'est pas comme Melody, laissez-moi parler. Hey, les deux qui font. C'est pas comme les autres, mauvaise influence. Félicitations, j'ai passé ton cours 101 de réparation. Il était temps. Puis ça monte à gueule, c'est tout que c'est ton original à dire. C'est 3 ans que je te connais, c'est 3 ans que tu n'as même pas les affaires. Rideau, parce que tu dis la même affaire que lui. Ça marche? Hey!
Junkie, tu devrais rester chez vous, aussi. Un retour, ça se fait pas dans le... Surtout après 5 ans. Moi, j'ai pas arrêté. Tu devrais rester chez vous. À toi, c'est moi qui te colle en face. Puis je te jure, tu l'auras pas facile. J'espère que les prêts de ton retour, ils vont être cool. Ça va être ta famille, ta famille à 5 ans. The soundtrack.